En fait, j'ai déposé les titres sur mon site. It's a really good génération, c'est vraiment un d'éviter toute la grosse machinerie habituelle qui traîne advertising about radio, tout le processus et d'avoir accès à toute cette communauté en tout cas. It's really interesting. I think it's on peut découvrir des artistes sans les registres de le savoir. Toute information est-elle vraie ou fausse? Tu es une musicien. Est-ce que tu peux nous dire de quel instrument tu sais jouer? J'ai joué du piano depuis l'âge de 7-8 ans.